Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, cov nam cov txiv, cov phooj cov ywg, kwv tij neej tsaa sawv daws na. Ces xav tas muaj ib tug kwv yij nyob rau teb chaws Meskas ces nws hais kom kuv yuav tau ob peb daim npuag coj lug vuv rau kuv lub tsev ua mov no na cov phooj ywg. Ces nyob ntawm, ces cov phooj ywg na, ces ua tsaug ntau mej cov nam cov txiv txhua leej txhua tus, thiab muaj mej cov nam cov txiv cov phooj cov ywg kwv tij neej tsaa sawv daws coj lug pab pab rau kuv los ua tau ib lub tsev yog coj has los mej cov phooj ywg mej twb pum lawm. Ces cov phooj cov ywg kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tus, ua tsaug mej cov phooj ywg na. Ces tau ob peb hnub no los kuv tsis tawm rau mej cov phooj cov ywg, yog tas kuv txhawj xeeb txug qhov kuv lub vaj lub tsev. Ces mej cov phooj cov ywg mej txhob thiaj xav has tas ntshe kuv ob peb hnub no kuv tsis tawm lawm, tab sis vim tas yus muaj puj muaj sev ces yus yuav tsum npaaj rau vaj tsev rau tej puj tej nyuam tau chaw nkaum tshaav nkaum neeg cov phooj ywg. Ces ib yaam ua neej nyob los twb yog mej cov phooj ywg txhawj xeeb txug kuv, ces mej cov phooj ywg mej li maam paab rau kuv los kuv muaj ib lub tsev laj tsev teb nyob los sis mej tug txaj ntsha kuv nqa mej tug txaj ntsha pov tseg xwb cov phooj ywg. Ua tsaug rau mej cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, cov nam cov txiv, vim tas muaj mej, muaj ntug li muaj teb, ces li muaj nam txiv. Ces kuv ua tsaug rau mej cov phooj ywg na, ces ua tsaug cov phooj ywg kuj muaj rau mej li muaj rau kuv. Ces ob peb hnub no twb no no hab, no no hab ces cov kwv tij ces twb paab paab rau kuv lawm, ces sawv ntawm no ces peb nyob rau toj sab ces dleb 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 li, cov no ces peb hu ua vuag xi maas no na, tab puab muaj txha ces puab hu ua xi meej vuag no na. Ces cov no muaj txha puab hu ua dlaab quas tsi yus twb tsis paub, peb ces ua neej nyob ces Moob lug peb paub tsis taag cov phooj ywg. Ces cov nam cov txiv kwv tij neej tsaa nyob rau teb chaws hauv twb los sis ua tsaug rau mej cov phooj ywg ho nyob rau teb chaws Nyab Laj los ua tsaug rau mej cov phooj ywg, kuv tug kuv paab kuv los nqa tug ua mej cov phooj ywg tsaug. Peb lwm haiv lub teb chaws ces tej thaum puab noj tsab lawm, tab sis yog peb cov teb chaws nyob rau peb Nyab Laj no ces Nyab Laj noj lawm na. Nyab Laj noj rau lub hlis, kuv 12 hlis, Nyab Laj lub 12 hlis, tab Nyab Laj noj lub ko ces tsis luj na. Yog peb Moob noj rau lub, peb Moob lub hli lub 12 hlis kuv qhib xyoo no ces noj luj os, ces taag nrho peb lub qaab ntuj Viaj Nam no ces yuav noj mus txug hnub 15 txug 16 mam xaus tsab na. Ces cov phooj ywg, ces kuv tsis tau tawm rau ua tsaug mej qheb xyoo tshab los vim tas peb tsis tau noj, tseem tshuav has tas ib lub hlis na, tseem tshuav ib lub hlis, tseem tshuav 30 ntau hnub, ces ib lub hlis ntau ntshav cov phooj ywg, ces tsis tau txug, cas kuv thaum kuv noj tsab qheb xyoo ces kuv li ua tsaug rau mej cov phooj cov ywg kuj paab paab rau kuv, mej cov phooj cov ywg txhob xaav caag, vim yog tas thaum no has tas npaaj vaaj tsev rau nam tsev nyob, yam dlaab tsi los yug tug txiv neej yawg ces yug tsis muaj vaaj tsev na, tej vaaj tsev twb yog tas puj li tsev xwb na. Peb ib tug txiv neej yawg ces tsis muaj tsev os. Vaaj tsev ces yog puj li tsev xwb cov phooj ywg. Los tas nws cav nws cav no ces yog puj li tsev xwb na cov phooj ywg. Ces mej cov phooj cov ywg txhob xaav li caag thab, ces cav qheb xyoo hab cav noj tsab, ces kuv li mam foom ib lu lug rau mej cov phooj cov ywg qheb lub xyoo tshab coj mus noj qab nyob zoo ntsib nyob tom ntej cov phooj ywg. Ces sib tham no no xwb cov phooj ywg, ua tsaug rau mej cov nam cov txiv, cov kwv tij cov phauj txhua leej txhua tus, noj qab nyob zoo, sib ntsib ua li xwb, ua tsaug ntau, nyob zoo. Zoo na ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, cov nam cov txiv kwv tij neej tsaa sawv daws na, ces hnub no thov cov kwv tij ob peb tug paab ua kuv lub tsev ua mov no na cov phooj ywg. Cov kwv tij ua li no na, ces thiaj txom txom nyem ces cov no cov nyab, cov nam tij tej no na, cov phooj ywg na. Ua koj xwb cov phooj ywg. Dlaim peb tawg na ces muab cov ko mas, cov ko ntxwg mus tso saud mas. Cov phooj ywg na, no ces cov ua na, tus tij laug, tus kwv yij hab tus muam nyob tom Meskas nws kuas kuv yuav peb dlaim vog no coj lug vuv rau saud no na cov phooj ywg na. Ces saib no cov no ces yog tag kis no cov tub puab moog yuav lug, cov vog ces cov no na. Ces ua rau koj tus tij laug hab tus muam hab tus kwv yij muaj lub sab dlawb sab tsoo pab rau kuv ces hnub no ces li no vuv no cov phooj ywg na. Yim yim na, tsaub tawg ces ncu ncu koj lub kaus ne, lub nam xeeb tsuas yim yim na. Thov peb tus kwv tij ua ces tub keeb xwb ua zoo nkauj no na cov phooj ywg na. Saib na, ntoo txiv lwg no, ces niam tsev ces nws khaws khaws cov ntoo txiv lwg no na. Nplooj txiv lwg qaub. No ces vuv tau, vuv tau no. Ces tab tom ces yav nra no, vuv tau os. Cov phooj ywg na, vuv tau ces cov phooj ywg noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau cov phooj ywg na. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws. Saib na, no cov tub hais vuas los txog tsev lawm, ces ib pliag saum no yuav muab npog tsev na. Pub tsis nrhiav dab tsi teem es, mam nqa, mam nqa thiab nqa tau. Hnyav kawg na cov phooj ywg na. Hnyav cuag ces Tus tub nqa taus yeej tsim thiab nqa tsis tshua taus. Saib yog no tub Keeb thiab Vauv thiab tub Keeb thiab los na. Txav ne os. Niam, tos tais koj kuv tsis paab niam ka. Tsis mus ntxhuav mam nqa nuav. Yog koj tsis tau daws ko no, tsis nrog tub Keeb tuav nas koj. Los tseg nqa mus tso hauv tsev. Me nab, ua koj npum lub siab qab qab tsam vau. Yim, koj xav yog qhuav roj no koj laub roj pem lub kav loj loj pem koj na. Zoo na cov phooj ywg na, ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, cov nam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no ces tus nam tsev nws ntxuav lauj kaub no na, nws ntxuav lauj kaub ua mov, ua mov noj. Txais tos cov phooj cov ywg kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus cov kuv mej pab pab rau kuv ces hnub no ces cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus ces hnub no ces kuv yuav thov cov tub cov nyuam kwv tij mus paab kuv hais ob peb dlaim puab hu ua vuag, tab sis muaj txha ces puab hu ua xwb mij vuag, muaj txha ces puab hu ua cov thaiv saud no kuv twb tsis paub na cov phooj ywg na. Nam tsev ntxuav na, cov phooj ywg na, nyob tom qhov lug no xwb cov phooj ywg, nyob tom qhov lug no na cov phooj ywg, ces has tas vuv ob tug no no xwb cov phooj ywg, saib vuv ua mov no cov phooj ywg. Cov phooj cov ywg kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus no na, ib plag cov nyuaj lug ces kuv vuv tau los kuv li mam thaij rau mej saib cov phooj ywg. Tus ncij ntoo no ces peb hu ua xaa tais muj no cov phooj ywg na, txhuv tau no tab sis mas tseem tshuab sau na. Tsis tau npug na cov phooj ywg, tsis tau npug na cov phooj ywg na, xyoob xwb. Saib na cov phooj ywg na, ces cov phooj ywg na, ua no xwb, ces yuav coj lug vuv saum no no na cov phooj ywg. Ces yog thov cov tub cov nyuam cov tij puab mus pab lug xwb na, ces kuv tsis muaj tsheb ces kuv mus hais tsis tau, hais dleb dleb li mus ob lub xuv moos, yuav mus hais tau lug no na cov phooj ywg. Yog caij tsheb mus tus, tsheb ceev, mus ob lub xuv moos lug txug no cov phooj ywg na.